Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan iḍelli, deg yiḍ iḍelli n wass n larebɛa, 5 yebrir 2023, gar terbaɛt n la JSK akked Hilal Celɣum Lɛid, timlilit i d-yellan ɣef 10 armi d nṣaf n yiḍ. Akken teẓram, ur d-nexdim ara srid pour des raisons personnelles, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ srid iḍelli. Ɣef wayakini, nenna-yas, ass-akini di tṣebḥit akkagi, ad d-nawi, ad d-nuɣal ɣef wayen i d-yellan ladɣa di temlilit-akini. Ayen i d-yellan, bien sûr, i d-yerran lwelha, d akken tarbaɛt n la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, grâce i le but i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 71. D ayen yesferḥen, bien sûr, imsebɣiyen. Ayen d-yerran lwelha diɣenni d akken aṭas n wid i d-iḥeḍren timlilit-akini deg unnar umenzu n novembre, dagi di temdint n Tizi Wezzu. D ayen i iɛawnen tarbaɛt bac di taggara terbeḥ. Aṭas les occasions i iruḥen, aṭas les occasions i iḍegger diɣenni umfarag neɣ l'arbitre Gamuḥ, ifi d-wten s waṭas di les réseaux sociaux. Mais l'essentiel akken tura la JSK tewwi tlata tneqqiḍin akini, temlilit, d ayen ara tt-yeǧǧen ar zdat, ad tesɛu asirem bac ad tejbed iman-is deg umkan n diri, amkan n la relégation. Ɣef wayakini, donc, ass-akini di tṣebḥit, la presse en général, taɣamsa tewwi-d ɣef temlilit-akini, gar-asen Compétition i d-yewwin, ad wen-d-sekneɣ kan le titre, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s, Boualia sauve la JSK, donc, yewwi-d Boualia, yettwalim akka dakini, imi yefreḥ, imi d-yewwi iswi, netta d Mouati ttazzalen dihina. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akka. Ad nuɣal tameddit akini, ma nesɛa lweqt, ad nuɣal s les déclarations n wayen i d-yeffɣen akkit, ladɣa awal i d-yewwi Ḥemdi, le coach n la JSK. D acu kan tura timlilit i d-itteddun, d timlilit gar la JSK akked Paradou, dihina di Paradou, yeffeɣ-d wawal akken le PAC ṭelben bac ad uraren di Buluɣin, d ayen imahat, imi di Buluɣin ur ttilin ara, ad yili une sorte de huis clos, lweqt ideg wiyiḍ, normalement, la JSK ur tqebbel ara aya, bac ad uraren di Dar Lbayḍa, anda i tetturar ar tura le Paradou. Paradou, akken teẓram, nettat la JSK, nned ɣer nned, yiwet tneqqiḍt, donc c'est, ilaq la JSK ur tettraṭ ara timlilit akini, ilaq ad tt-id-terbeḥ bac ad tejbed iman-is définitivement di la zone de la relégation, anda la zone uɣeṭṭul, donc bac ad taẓ ɣer zdat. Voilà d acu i nebɣa ad t-id-nini. Bien sûr, tesɛa la JSK des matchs en retard, d ayen i tezmer ar zdat, bien sûr, ad taẓ diɣenni ma terbeḥ, ad taẓ ar zdat. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ kan akka pour marquer l'histoire. Ma tebɣam ad d-nawi kan d acu la fiche technique d'ailleurs, akken tt-id-uraren les confrères n Compétition, d akken wid i d-yekkan d Mejadel, Gemrud, Neccaṭ, Ben Zayed, Buḥkak, Uqasi, umbeɛd irumplasi-t di dqiqa tis 81 Ayt Ɛetman, Buxencuc yurar akk timlilit, Rajam irumplasi-t Mwaki di dqiqa tis 80, Gennina irumplasi-t Bumecra di dqiqa tis 80, Buɛaliya, Smajlaji Malik, iremplasi-t Ɛlili di dqiqa tis 71. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit akini. Ayen ara d-yerren lwelha diɣenni, d akken yella-d le tirage au sort, les quarts de finale, donc, les quarts de finale n la Ligue des Champions, anda la JSK ad turar nettat akked l'Espérance de Tunis i d-teffeɣ, voilà, i d-teffeɣ did-s, ma terbeḥ, bien sûr, ad turar imahat d Raja, ma yella Raja ula d nettat terbeḥ. Donc, l'Ahli neɣ Raja i d wara turar les demi-finales. Mais les quarts de finale, donc, ad turar nettat akked l'Espérance de Tunis. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Bien sûr, ad nuɣal tameddit-akini, deg yiḍ-akini, neɣ tameddit, taggara n wass, imahat ad nuɣal ad nefk les réactions, surtout ɣef wayen i d-yeḍran, ladɣa imakken l'arbitre yannuli yiwen yiswi i d-yewwi Neccaṭ. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini. Ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.